media. Nyoe jai that ka isu-isu dan ancaman dari awak KPA. Ya. Nyang jai that isu dan ancaman dari awak KPA terhadap keu ureuëng nyang tem peujak buet nibak tanggai 26 nyoe. Ka nyoe, nyan hana suah neujak deungoe. Asèe-asèe peulacak Jawa syedara meutuwah hana suah neujak deungoe. Nyang kareuna peureuté asèe Jawa nyan, asèe peulacak Jawa, beukah keuneuk bu di. Nyang soe nan nyang peugah haba nyang baroesa lôn jaweueb video, Pang Tibang. Ya, keu Pang Tibang, Pang Sumatra dipeugah droe jih kon Pang Tibang. Ayo. Meunyoe Pang Sumatra dipeugah droe dih di jih kon Pang Tibang, pakon lam kawan peungkhianat partai KPA PA? Hah, pakon? Manusia bansa Aceh hana bangai geu lé. Nyan bansa Aceh lôn hana bangai geu lé. Nyang geuturi toh beunih-beunih peungkhianat, toh beunih-beunih Pang Tibang. Ka deuh keunyataan. Nyan peureuté keulompok nyang na dalam partai KPA, nyan gét that yo beukah keuneuk bu ika meunyoe tapeureuet si Malik Mahmud. Peue dijak peugah jaga damé lé awaknyan? Jaga damé, jaga MoU. Bék deuloh UU PA. Nyan keunyan tujuan peureuté beunih-beunih Pang Tibang dum di nanggroe Aceh. Nyang inoe ka beukawar-kawar lom peureuté asèe-asèe peulacak dalam partai PA. Soe nan nyan si Cagé? Ya. Nyan soe nyang ka meupép-pép inoe nyang ka jak keucam, nyang ka jak keucam masyarakat Aceh han dibijak? Nyan hana suah neujak deungoe syedara meutuwah. Dan soe mantong nyang larang han bijak tanggai 26, nyan neutanda laju nyan beunih Pang Tibang. Nyan beunih syubhat, darah hareuem. Nyan nyang larang-larang han bijak geuneuk, kareuna tujuan geutanyoe jinoe takeuneuk peureuet si Malik Mahmud Al-Haitar beunih bajeueng nyan. Na neuteupeue lé ureuëng droen. Meunyoe ureuëng droen neujak, jak laju. Hana suah neujak deungoe nyan beunih-beunih hareuem dum nyang na dalam partai PA nyan, KPA nyan. Neujak syedara meutuwah, neupeuramé. Jak, inoe hana ureuëng laén inoe nyang ajak ureuëng droen. Hana bansa Aceh laén inoe nyang ajak ureuëng droen. Hanya peureuté beunih-beunih hareuem nyang dijak peuhanco agama Allah di nanggroe Aceh dan dijak peuhanco peujuangan indatu geutanyoe nyang ka geupeujak buet lé indatu. Hana suah neujak deungoe peue si Cagé, peue Cagé, nyang Cagé palsu, nyang Cagé awai nyoe. Nyang si Cagé awai ka dipoh lé awaknyan. Nyan kon si Cagé palsu, nyang siga meuék igoe nyang seunan nan Azhari Cagé, ya kan? Siga meuék igoe nyang na asèe deuk bandum nyan awaknyan nyang na dalam partai KPA maupun PA. Bandum asèe deuk nyan awaknyan. Maka kali nyoe syedara meutuwah neuserukan tanggai 26. Soe mantong nyang jak larang, neutak ngon parang ikeudeh. Nyan kareuna awaknyan dijaga kanot bu di, bék beukah nyang peureuté asèe-asèe peulacak nyang na dalam partai PA. Hana suah neujak deungoe syedara meutuwah, jak beuramé. Jak beuramé, meunyoe lôn ka lôn seutuju syedara meutuwah neujak neupeuramé. Neupeuramé. Beuh, neupeuramé. Nyan Pang Tibang dum nyang peugah haba nyan, nyang peugah yue jaga damé MoU, nyan awaknyan di meujaga-jaga damé MoU, bék beukah kanot bu. Nyang bék beukah kanot bu mai. Nyang meunyoe han hana péng ngon peue dikhop-khop bu. Nyang maka dijaga damé nyan, dijaga damé, damé samé keudroe-droe, kon keu rakyat Aceh dan kon keu bansa Aceh, kon keu ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Kon keu ureuëng droe. Nyan maka jih awaknyan dijaga peurdamaian Aceh. Dijaga, meunyoe na ureuëng peureuloh peurdamaian Aceh, awaknyan beukah kanot bu. Nyan awaknyan kon awak peujuangan nyan GAM. Nyan peureuté GAM, GAM didikan si Malik Mahmud nyan saboh hana pat tapakék. Nyan saboh hana pat tapakék syedara meutuwah. Nyang meunyoe AM watée droe geuh Teungku Hasan Muhammad di Tiro nyan jeuet taikot. Nyoe peureuté GAM didikan si Malik Mahmud, nyan peungkhianat banmandum syedara meutuwah. Nyan bahkan awaknyan han jimeungaku droe Pang Tibang. Nyang meunyoe awaknyan kon Pang Tibang peubuet sajan peungkhianat partai KPA ataupun PA. Ci neucuba pike siat. Han jimeungaku keusalahan droe di awaknyan. Nyang keusalahan droe di han jimeungaku. Padahai nyan ban, padahai nyang ka cok damé ka 16 thon, peue damé, peue jaga damé lom, jaga damé ma awaknyan. Ya, neujaga damé ma awaknyan, awaknyan. Dok ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Ha, peue galak lom neuh dipasoe seulendé lam punggong 5 thon teuk. Ha, nyan beuneuteupeu. Ha, dana otsus nyang karab dikoh, karab hana lé. Nyan awaknyan meunyoe dana otsus ka hana lé, partai PA nyan hana meucéh tapeukaru lé geutanyoe, cit karu sabe keudroe-droe. Nyan kiban cara inoe tacok damé inoe, seudangkan damé inoe sabe-sabe keulompok, dan bahkan nyang teurimong damé nyan dimeukab sabe-sabe keudroe, dan bahkan nyang teurimong damé nyan dimeukab sabe-sabe keudroe-droe meuhan seb weuek. Ci neucuba pike siat, nyoe nyang ka geuajak lé Adun Syeh Ki neujak neupeuramé syedara meutuwah. Tapeurhot si Malik Mahmud, tapeurhot si Mudakir Manaf, tapeurhot si Tuha Peuet nyan banmandum. Meulheueh nyan lom, harta awaknyan tasita. Nyan harta si Malik Mahmud, harta si Mudakir Manaf nyan tasita, harta Zaini Abdullah, harta si Karya Saman tasita. Banmandum nyan awak KPA tasita banmandum nyan dua uroe teuk. Tasita mandum harta awaknyan, hana harta mai, dasar awaknyan awak deuk banmandum. Bandum dasar awak deuk nyan awaknyan. Hana harta mai, hana harta yah, inoe ka meuploh-ploh ratusan miliar sapo awaknyan na péng. Pane péng syedara meutuwah? Pane péng neuci cuba pike siat. Ha? Nyan péng ureuëng droeneuh, péng aneuëk yatim piatu, péng aneuëk syuhada nyang ka dipeusapat, direupah lé awaknyan, dipeugöt useuha keunoe, ditanom saham keunoe, ditanom saham keudeh. Ha? Maka kali nyoe tapeurhot si Malik Mahmud Al-Haitar beunih bui nyan dan si Mudakir Manaf nyan aneuëk jén seuneudon nyan tapeurhot keudeh. Hana panglima, nyan panglima nyang dipeugrak, nyang dipeuduek lé si Malik Mahmud, nyang dipeuduek lé si Mudakir Manaf, lé si Zaini Abdullah, nyan si Mudakir Manaf nyang dipeuduek lé si Karya Saman jameun awai. Bék keunong tipée syedara meutuwah, nyan si Malik Mahmud Al-Haitar bajeueng nyan, ha, ijih tatuntut tacok harta jih syedara meutuwah watée masa dipuwoe ék Libya u Singapura. Beuh, nyan cok sita harta jih dari thon nyan jih wajéb tacok nyan harta si Malik Mahmud. Harta ureuëng droeneuh. Harta bak si Mudakir Manaf nyan harta ureuëng droe. Si Mudakir Manaf rata gampông. Rata gampông di Malaysia jih na toko, na apartemen. Bék hana lôn peugah na restoran. Pane péng mai rumoh meureutôh boh nyan si Mudakir Manaf. Neukalon mantong nyan bas jih nyan peunan nyan bas peunan nyan. Nyan bas, nyan ata si Mudakir Manaf. Hana harta mai awaknyan, harta ureuëng droeneuh hai syedara meutuwah. Maka peureuté asée-asée nyang na dalam PA dipeukong panglima, dipeukong si Mudakir Manaf, dipeukong si Malik Mahmud. Dijaga keuutuhan damé nyan dalam bingkai NKRI, seudangkan Teungku Hasan Muhammad di Tiro geupeuhareuem soe nyang cok damé deungon peunjajah, deungon musoh. Pakon inoe beunih-beunih nyan inoe dicok damé? Dan dicok damé nyan nakeuh keu awaknyan mantong, keu keulompok syedara meutuwah. Peue ureuëng droeneuh meumada lagée nyoe sabe? Hah? Meumada lagée nyoe sabe syedara meutuwah? Lawan, maka neujak neupeuramé. Tanggai 26 buleuen 3 nyoe, jak. Jak peuramé duek ideh meudua lhée uroe, meunyoe hana jitreun lom si Malik Mahmud dan si Mudakir Manaf sibagoe panglima beunih bajeueng nyan, sibagoe panglima KPA, bék neuwoe. Neupeurhot keudeh, keudeh si Malik Mahmud. Nyan awaknyan han tem lé muprang syedara meutuwah, kareuna awaknyan ka abéh kaya-kaya, milion péng awaknyan. Ratusan milion sapo na péng awaknyan, jitanom saham, na jitanom saham u Singapura, na jitanom saham u Malaysia. Beuh, u Jakarta sideh beumacam-macam awaknyan dipeugöt. Dipeugöt useuha meunan cit di Malaysia. Nyan harta ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Maka tapeurhot si Malik Mahmud na tacok harta jih balek. Nyan harta si Malik Mahmud, harta si Muzakir Manaf, harta Zaini Abdullah, dan harta si Karya Zaman beuseurta harta nyan aneuëk-aneuëk bawahan si Muzakir Manaf nyan, sita teuma mandum syedara meutuwah. Nyan harta ureuëng droeneuh bék hana neudepu. Harta ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Meunan cit adak si Cagé asée nyan, nyan si Cagé meuék igoe nyan kan, nyang dipeugah yue jaga damé nyan, bahkan diancam ureuëng meunyoe na awak KPA droe dih nyang jak keudeh diancam lé jih. Peue han diancam teuma? Kanot bu. Nyan awaknyan awak jaga keuutuhan kanot bu. Maka tabeudôh geutanyoe kali nyoe u Banda Aceh, hai syedara meutuwah, neujak ureuëng droeneuh neufok kanot bu peureuté-peureuté peungkhianat nyan. Bék neukeubah, neufok. Neufok! Kali nyoe neukuasai. Nyan kantô meuligoe nyan neukuasai lé ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Ureuëng droeneuh hai bansa mulia nyang mat kunci pintoe nyan kantô meuligoe, kon si Malik Mahmud. Kon si Malik Mahmud, ureuëng droeneuh nyang beurhak mat kunci pintoe kantô meuligoe nyan. Jak neupeuramé syedara meutuwah. Jadi meunyoe na acakan-acakan dan ajakan-ajakan ureuëng laén nyang peureuté beunih-beunih pang tibang, beunih-beunih cuak nyan, hana suah neujak deungoe. Karena awaknyan yo beukah kanot bu. Hana peue tajak jaga damé keudamaian nyan syedara meutuwah. Karena peudamaian nyan ka 16 thon ka gohlom peunah ureuëng droeneuh neunikmati dan rasakan sa rupiah bahkan. Ka nyoe lé gadôh neudeungoe isu-isu haba maméh ureuëng droeneuh. Peue nyang ka lheueh dilaksanakan jinoe lé peureté awak PA? Nyang na hanya meutamah hanco generasi Aceh, hanco bansa Aceh, deuk-deuk troe bansa Aceh lôn. Bahkan inoe sangat that malée inoe propinsi teumiskin di Sumatra geutanyoe Aceh. Ci neucuba pike syedara meutuwah. Na maruah teuh? Hana maruah. Indatu geutanyoe jameun hana lagée nyan. Pakon trok bak cucoe-cucoe indatu jinoe ka lagée-lagée bui di dungka. Lagée-lagée bui dungka syedara meutuwah. Jadi hana suah neujak jaga damé-damé MoU asée nyan. Nyang hana suah neujak peukong kanot bu peureté awaknyan syedara meutuwah. Maka kali nyoe seurukan dan soe mantong nyang han bijak tanggai 26 nyan laju neutanda laju nyan kon ureuëng Aceh, kon bansa Aceh. Nyan mungkin darah titipan dari Belanda nyan. Maka yo di awaknyan untuk tapeurhot panglima awaknyan, untuk tapeurhot wali negara bajingan awaknyan. Maka neuseurukan syedara meutuwah nyang lôn peugah nyoe neujak. Nyang geujak lé Syekh Ki neujak syedara meutuwah neupeuramé. Meunyoe peureulée si Malik Mahmud, tagantoe keudeh si Malik Mahmud bajeueng nyan. Tagantoe keudeh panglima PA asée nyan. Nyan keu jurusan ba pilot, ba lori hantu. Inoe ka tajak peugah DRS. Nyan DRS pukoma teuh Haji Muzakir Manaf. Hah? Keu jurusan pilot jameun dari awai kon ureuëng droeneuh ka ipeungeut. Ka nyoe, dipeungeut neuh dari awai kon. Nyan dipeugah haji awak ba pilot, awak ba kapai, awak ba peusawat. Hah? Thot nan mantong ureuëng droeneuh ka dipeungeut, tapi ureuëng droeneuh hana neusadari syedara meutuwah. Nyan kon digombak diba lori hantu, pane pat peusawat ma diba. Kadang meuhonda hanjeuet iek. Peusawat teuk lom. Jinoe ka kaya awaknyan ngon péng hareuem. Ka ék moto mewah ka duek lam rumoh geudong. Meunyoe barokon pat? Pat péng ma ika milion-milion awaknyan? Hah, pat péng ma di awaknyan milion-milion? Adak si Malik Maut asée nyan pih pat péng ma milion-milion? Hah, si Muzakir Manaf nyan bak Abu Akè pajoh bui gombak. Awak weng jamu nyan. Inoe ka tajak peugah keu jurusan pilot. Ka tajak peugah jurusan panglima. Dipoh Teungku Syafi'i syedara meutuwah. Dipoh Teungku Abdullah Syafi'i diteumé duek keu panglima. Dipoh Teungku Hasan Muhammad di Tiro diteumé duek keu wali negara. Nyoe politik jinoe syedara meutuwah nyang ka dipeurmainkan lé awaknyan. Politik jinoe ka dipeurmainkan lé awaknyan, dipoh pang-pang sagoe, dipoh ureuëng-ureuëng nyang saheh, dipoh ureuëng-ureuëng nyang taat keupada Allah, dipoh ureuëng-ureuëng nyang seutia keu peujuangan Teungku Hasan Muhammad di Tiro, maka dicok kuasa lé awaknyan tuan inoe hat. Pakon awaknyan han dipeuleueh? Pakon awaknyan dijaga damé dalam bingkai NKRI? Karena péng jai that bungkôh ka imat lé awaknyan syedara meutuwah. Bungkôh ka bak awaknyan. Bungkôh bumoe Aceh, bungkôh. Bungkôh asoe dalam nanggroe di Aceh ka dimat lé awaknyan. Jadi ureuëng droeneuh gadôh neupajoh-pajoh. Nyang gadôh neulieh-lieh punggong awaknyan. Keu ureuëng droeneuh hana dipeuduli, keu ureuëng droeneuh hana disayang, keu ureuëng droeneuh hana dicinta. Andai saja panglima nyan na dicintai keu ureuëng droeneuh hana lagée nyoe Aceh. Hana lagée nyoe Aceh. Kon ureuëng droe teuh nyang mat, nyang kuasa inoe di nanggroe Aceh syedara meutuwah. Kon ureuëng droe teuh. Maka disponsori lé teungku-teungku nyang ramé-ramé aneuëk murit diajak. Carông that politik awaknyan, politik Jawa awaknyan ka ipakék lom inoe di Aceh. Politik Jawa ka dipakék lom inoe lé peureté peungkhianat nyang na lam partai. Beuh, nyoe politik Jawa lom ka dikeumbangkan lé awaknyan syedara meutuwah. Jadi hana suah that neujak deungoe, kiban cit jinoe peuramé tanggai 26, jak keudeh tanggai 26. Jak syedara meutuwah, seurukan meunyoe peureulée tapeurhot si Malik Mahmud. Bék lé neudeungoe ié-ié kayat musang nyang peureté soe-soe nyang soe mantong jeuet nyang peugah peuhareuem jak tanggai 26 ini tu hana suah neujak deungoe syedara meutuwah. Kon keu lôn nyang lôn peugah nyoe, keu ureuëng droeneuh tapeurhot si Malik Mahmud Al-Haitar beunih bajeueng nyan. Tapeurhot. Apapun cerita dan apapun hal, apapun resiko neujak kali nyoe, han dijeuet poh ureuëng droeneuh. Meunan cit aparat keamanan, han mungken dipoh ureuëng droeneuh hana neujak tuntut bak peumeurintah Jokowi keudeh hana. Nyoe panglima asée nyang peureulée tapeurhot inoe. Wali neugara asée inoe nyang peureulée tapeurhot lé geutanyoe. Tanyoe hana peureulée tatuntut keudeh u Jawa, hana peureulée tajak peugöt kriminal deungon awak Jawa nyan. Inoe bak peumeurintahan Aceh tuntut, bak wali neugara Aceh tuntut syedara meutuwah. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe. Dan meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang larang nyan, neuyue jak pap mai laju keudeh. Nyan peureté jaga peurdamaian nyan, jaga keuutuhan NKRI awaknyan, awaknyan ka lheueh meusumpah han jitem peujuang Aceh Merdeka syedara meutuwah nyan awak peureté KPA maupun PA beuh. Awaknyan ka diangkat sumpah. Awai diangkat sumpah dalam peujuangan Aceh Merdeka. Jinoe awaknyan lheueh damé ka disumpah lom keudamaian, keudaulatan dalam bingkai NKRI. Jadi hana suah neujak deungoe pajan an merdeka. Inoe janji-janji nyang ka lheueh dilafazkan lé si Muzakir Manaf maupun si Malik Mahmud toh bukti. Ha, bahkan baroesa dijak peugah dicok ipuwoe ureuëng 10.000 droe. Teunyata 18.000 droe dipuwoe bansa Aceh nyang na di Malaysia nyan pih toke sabe dipuwoe. Ureuëng-ureuëng nyang kaya nyang na keudè runcit dipuwoe. Ha, dipeugah diba ureuëng Aceh pré. Tabloe tamita kapai peusiaran untuk taba bansa Aceh jak umrah. Beumacam-macam isu inoe ureuëng droeneuh mantong neudeungoe, mantong neubi harapan, mantong neubi suara keu peureté peungkhianat nyang na dalam partai PA nyan. Ha, hanco ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Awaknyan ka lheueh dirancang memang keuneuk jak peuhanco agama Allah di nanggroe Aceh. Keuneuk jak peureulée akidah-akidah keuislaman di nanggroe Aceh. Awaknyan ka lheueh dirancang thon sikureueng blaih, sikureueng-sikureueng sigohlom damé syedara meutuwah. Di hana suah neujak deungoe. Hana suah neujak deungoe, jak kali nyoe peuramé apapun ceuritanya neujak ureuëng droeneuh kali nyoe tanggai 26. Ajak syedara droeneuh, aneuëk-aneuëk ureuëng droeneuh, inong-inong ureuëng droeneuh neujak meunan cit keupada syedara lôn nyang na di rumoh geudong. Nyan nyang na di rumoh geudong syedara lôn banmandum, ajak banmandum. Nyang na di rumoh geudong syedara-syedara lôn banmandum, jak peuramé. Meunan cit nyang na di Beutong Ateueh, jak peuramé keudeh u Banda Aceh. Kali nyoe neujak syedara meutuwah, neuajak syedara aduen deungon adoe neuh maupun keuluwarga neuh mandum neujak peuramé keudeh. Tapeurhot kali nyoe.